You talk about bra. That's a trip to the papa. I'm a fan. You talk about the baby. She get that loose ain't no wrong. I can put that one in your heart. And I can get the rest with the song. Don't I like being around you? Don't like Kanye, I'm bound to. Shorty, if you down, I'm down to. Yare, ngarang Ronaldo pam Messi pam bra. nama tu pam. Kar manunda thabal chong manupi su yauri ngarang di. Karmai chong buzano. Chan bazala. Dong donai thong. Kudai bam leira moida. Foreign car go buzala. Sangi dang thai foreign car udi ha. They thabal inside the car. ये क्वालिटी मिलेगी दोस्तों ये देखो क्वालिटी देखो Hello. Nangse, don't see no ni. Ado, nupin ng miskay na. Nupin namzalaga, the pumzalaga, the nam tega nang na sumpili si kay na. Namay matu. 2, 3, 4. Atima tim tara mathe pare dim tader khara duto sim tara hatima tim hatima tim tara mathe pare dim tader khara duto sim tara hatima tim hatima tim tara mathe pare dim tader khara duto sim tara ngasi hangam ni ma hangam sa mandana sanna tanare ma बाय बाय Chị nào? Cái núm hàng gì anh xí độ chết phản nó dùng tay đó ấy cái bay được chị nào? Chị nào ta bảo ấy cái bay được nhở? Ấy chị sản nó cái đi hàng mình ấy đồ người chị sản nó ta đồ ấy cái bay được nhở? Oh, this is the best recipe of it. Oh, thank you. Oh, yeah. Cái những tông nữa, như là thải xuống 분들도 뭐. I know. Why 아마 품물이 이반이 초이다 먹기 가난 아니. Nung chi ba di mama nai de. Chào ba chana cái khen da su yon de. Lúc na ham la ba, lúc nung da su yai de de. Bu di mama nai de. Chào ba chana cái khen da su yon de. Hey, lúc na ham la ba, lúc nung da su yai de de. Tham gia cái cu lo cha ba lo chana. 찾아오면 야오이나 떠오더라. 낭나 여행보다 아할만 배우하니 참시수 하웅나나 바이나 히닥 때보다 싸나람다다나 그렇게 도그래. 아도 이암나 할로이나 우비라마네. 따생나 티간나르디 사히디 방야오가 본때다. no nung sa lawro sita 엉뚱한 거다. 아이기나 비키
ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯒꯤꯅ ꯔꯣꯠ ꯅꯣꯏ ꯁꯟꯁꯥ ꯍꯥꯠꯅꯦꯗꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯟꯁꯥ ꯍꯥꯠꯅꯦꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯡꯅ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯁꯟꯁꯥꯗꯣ ꯀꯦꯖꯤ ꯑꯃ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨꯀꯣ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ 140ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤ 180ꯅꯤ ꯁꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ 180ꯗꯣ ꯂꯧꯍꯧꯔꯣꯅ ꯄꯤꯕꯖꯥꯏꯅꯗ 180 ꯄꯤ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯨꯡꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯀꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯥꯃꯣꯟꯅꯤꯅ ꯁꯟꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯈꯪꯍꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟꯁꯥ ꯀꯦꯖꯤ ꯑꯃꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯣ ꯀꯅꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯁꯟꯁꯥ ꯀꯦꯖꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯟꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯃꯥ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯥꯃꯣꯟꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯒꯦ ꯋꯥꯔꯨꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯖꯕꯗꯨꯏꯗ ꯂꯩꯖꯕ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗꯩꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯉꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯟꯁꯥ ꯀꯦꯖꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯗꯤ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯉꯝꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯗ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯉꯣꯟꯗꯣ ꯑꯃ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯁꯇꯔꯒꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏꯞꯇꯣ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯉꯝꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣꯅꯦ ꯁꯨꯛꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯨꯛꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯁꯦ ꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔ ꯍꯜꯂꯣ ꯂꯥꯛ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯐꯣꯟꯁꯤꯗꯀꯣ ꯍꯜꯂꯣ 이호에게 마캉온 딜리바 우야 헤스라 이호이 바몬게 따톰바 바몬 따톰바 이 라우저리바 이 사마 angam ngasai azung nganta 따톰바 ngona lakraga angam e nagda lakraga sansaki ama tominna lona thamu hebado ina lona tominna thame nanango su khanganda tominna thambado kana su khangande ta tomba nangna taradi tuminna lakraga angam e ngondigi loba la o ta tomba ai da ai ala tunda ni kege kanai machano moirang kari laikaino kege kanagi machano